Чөмпүйүөнэ. Герман Контоев Алексей Варламов хапсаҕайтан саҕаламмыт көҥүл тустууга аҕа иһин киэҥ Россияны, Белоруссияны аан дойду арҕаһыгар Олимп хайатын чыпчаалыгар тиийэ аатырдыбыт бөҕөстөрү. Уолаттар быйыл убайдара Баһылай Стручков кэнниттэн Герман Контоев республика иккис, Алексей Варламов республикаҕа үһүс миэстэни ылбыттара. Эдьэ гынан эһигит тигиригэр республика быйылгы хаамай кыайыылаахтара кыттыһайдаллар. Василий Стручков биир кыайыылаах кэтэһэри олорон Петр Александровтар хапсыһары Ким хасатар Алексей, кытай! Семен Максимов Уус Алдан Табыынап бирииһин үрүҥ көмүс Никита Халдеев бирииһин үрүҥ көмүс призера Аакабүөр уонна Бычырдаан бирииһин ыарахан ыйааһыҥҥа чөмпүйүөнэ Сергей Адамов Алмаастаах Миитинэй. Герман Контоев Манчаарыс матырыйаалатыгар биирдэ даҕаны миэстэлэһэбит. Алексей Варламов 1999 сыллаахха Тааттаҕа дьолугун Манчаары Баһылай 16 матырыйаалатын олоҥхо оонньууларын 55 киилэлээх эр дьоҥҥо чөмпүйүөнэ. Герман Контоев бииргэ төрөөбүт быраата Александр Контоев аҕыйах хонуктааҕыта Намҥа ыытыллыбыт Хапсаҕай республикатааҕы ыһыаҕын абсолютнай чемпиона буолан массыынанан наҕараадаланна. Уонна хапсыыны кыайда Сергей Адамов алмаастаах биирдэй бучуттаах бирииһин 2013 сыллаах ыарахан ыйааһыҥҥа чөмпүйүөнэ уонна үс күүстээҕигэр киирдэ. Аҕырыллаллар Виталий Тимофеев, Томпо, Александр Ушатов, университет. Бэлэмнэнэллэр Ион Болтунов, Егор Тимофеев. Александр Контоев ыһыахха кыайан хотон ылбыт массыынатын аҕата аан дьүһүмпүөннэр Герман Контоев, Александр Контоев уонна дуобакка дойдутун чемпиона Станислав Контоевы бэлэмнээбит аан ийэ дойдуга айры үөскэппит аан тойон аҕаккалара Степан Степанович Контоевка бэлэхтээтэ. Эннэ гынан Уоттаах оҕолонон Ыстаппаан Ыстаппаанабыс билигин хаҥа массыына хаһаайына. Я, я. О, я рад, я рад. Хапсыыны кыайда. Уонна Манчаары 19 матырыйаалатын Хектор кинилэр финал ветераннарга финалга таҕыста. Аан дойду 2001 сыллаах чөмпүйүөнэ Беларусь Республикалаах маастара Герман Антоев Мега Хаҥалас улууһа. Эйиэхэ Герман Антоев бэйэтин спортивнай олоҕор аан бастаан финалга тахсан